Ble ti'n dod? Llanelli. Dwi'n cymryd bod ti'n gefnogi'r Scarlett? Heddi, ie. Heddiw dim bob dydd? O ie, pob dydd. Season ticket holder, so ie. Season ticket? Ie. Be sy'n neud ti ddod lawr y holl ffordd mae gefnogi'r Scarlett? Sesh. Carl Bryant. Carl Bryant. A dwi'n cymryd bod ti'n gefnogi'r gweilch? O, y gweilch! Pa'n bod mor rwyd. Oh, it's my boss! Cheers, Garen! De Africa. New Zealand. Ti'n chwarae rygbi? Dwi'n chwarae dipyn bach, ie. Pa safle? Touch. So dim actually rygbi? Nag di. Dwi yma gyda... Dwi yma hefo... partner fi. Denw di. Ti'n iawn yn chwarae rygbi? Na. Pam ddim? Dwi'n dew. Sdim chance I rwy'n arall hefyd. O, sdim chance. A chi'n cofio pwy chi'n chwarae yn erbyn heddiw? Pwy yn chwarae yn erbyn heddiw? Ac beth sy'n bwysicach, yr ennill neu peidio colli? Ennill. Gwych. Bobby Shmurda, gêm gyntaf fe, wedi cael tymor gwych gyda Scarlett. Unrhyw beth i ddweud am y tymor diwethaf Bobby Shmurda? Scarlett, Alla di enwi 11 o'r chweirwyr sy'n dechrau? Na. Lle enwi un? Ale Jones. Ale Jones. Walking in the... Be di Camp Cymru? Pêl droed, rei rygbi. O, rygbi. Mae'n gorau bod y bel gron, I'm sorry. Mae'n gorau bod yn hir sgwardd. Be sy'n bwysicach, ennill neu ddim colli? ennill. Fa mae gêm rygbi'n para? Davy Jones, boi o Llanelli, ar y fainc am y tro cyntaf, wedi cael tymor gwych gyda Llanelli flwyddyn diwethaf, bydde'n dod â bach o dan i'r tîm? Bydd, definite. Mae player ar dderchwg. Siw'n mynd i siarad Cymraeg? Wyt ti'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n gefnogwr brwd o Gymru? Dim rygbi, mwy pêl droed. So pam ti'n dod i wylio'r gêm? Dwi'n wedi dod i wylio'r gêm, dod i dre. Dod i'r dre? Peinta? Hanner. Peinta hanner. Yw'r gêm heddiw? Ydw, fi yn. Ydy'r gêm di dechrau? Ie, wel... Am beth lwc mae sosban fach? Sgan diawl syniad. Am sosban yn berwi ar y tân. Ble mae sosban yn berfi ar y tân? Am be? Am beth mae e? Sa'n mwyn? Big saucepan? Surely bod ni eisiau'r pist mewn ti fewn? Mae Bismerian wedi brifo, o'r gath wedi sglam o Johnny Bach. Ti'n hyderus am heddiw? O, dŵr, come on, dreigiau a chan, easy. Come on, cyfaliad Davy Jones, gêm gyntaf fe. Mae'n mynd chwarae ers, Llanelli am flwyddyn nawr, cael gêm wych. Ti'n credu bod mynd i gael dylanwad da? Ie, gobeithio. Mae fe'n neis i gael rhywbeth a rhywun sy'n newydd ar y tîm. All di enwi cwbl o chreuwyr sy'n dechrau heddiw? Ti'n ddim betio? Na, dim i fyny. Mae dad yn edrych, ddim eisiau... Dwi yma gyda... Amy Roberts. Amy Roberts o... Llawer pwllyn gyda gennych yn dofyd sy'n ddig goch. Nailed it. Dy hoff chwaraewr di o'r gweilch? Oh god, fydd yn rili yn gwybod. Fi'n fake fan. Exposed. Yn olaf, mae rygbi wedi cael ei ddisgrifio fel a thugs game played by thugs. Dych chi'n cytuno? No way, dwi'n perffaith. Ti'n edrych ar fi nawr, dwi'n olygus iawn. What do you get? Yeah. Do you want an interview, a quick interview, just a few questions? Of course, I can speak Welsh. I'm speaking English to you. So I'm here with Neville from New Zealand, mate. Where to in New Zealand? Where to New Zealand? Tuggerah. So beth ti'n meddwl am John Jones ar y fainc, boi o Llanelli, gêm gyntaf fe? Beth ti'n meddwl bod e'n dod o bach o dan i'r gêm? Mae di chwarae dda drwy'r season, so sy'n ni fel wneud o chwarae dda. Y Crysedio. Pam bod nhw'n ddi? Sa'n siŵr, achos Black Ferns o fe, logo nhw, sa'n siŵr, dim clywed o fi. I beth? Ar gyfer S4C. O, na. Clwb yn y broblem counterfeit enfawr am tycynnau. O, oes? O, gobeithio, wel na, mae tycynnau fi'n iawn gobeithio. Allai just checio nhw, just ar y camera yn gyflym? Sa'n gweld dim ar fi. Sa'n nhw gyda fi ar y bryd? You here to watch the Wales match? Mate, are you kidding? Ti'n meddwl bydd y tîm yn cael hwb o'r holl gefnogwyr pêl-droed sy'n dychwelyd ar ôl methiant y tîm pêl-droed? Bydden. Ti'n mynd i'r stadiwm wylio'r gêm? Tad? Faint y tocyn? 75 pint. Chi'n clywed am y queues? Mae'n chi aros awr i fi mewn? Oes, da ni am mynd mewn o'n just. Cavity search? Ie, ar gwydd. Ie. Diolch yn fawr iawn.